Akari ba Kiguchwa Tigania Central ni bonanitie kimako na ugwa kuumania na wagagia buria bakuuga ni bwongerekete nteere iu. Baugite makarika ja uragani na wamba ni jongerekete, bakiuga kinya mutano umwe wa bodaboda na uragi na bodaboda yawe kwiwa kagitene o kau. Ni bagutaririria factory imwe ya kaua ni ithukiritwe na mukaria kinya we kuuragwa. Nako kaua nkuruki ya nkunia 80 kwiwa ni aria nandi bathithitie mucemanio na atongeria ba gisiasa na kinya ukaria kenda kubangania ukaria bwa nteere iu aria bataritwe kugwatanira na kwaraniria kwa akui na maabisa ba ukaria kenda gucokaniria ukaria buu. Mukiri wa Mithika ni agutwa cikinya. Atongeria amwe na maabisa ba ukaria kuuma Kiguchwa Tigania Central ibabwithitie mucemanio jwa dharura ucwira ntaira wamba wagagia na urani buria bwithirite bugita na mbere kwongeleka nteere ii kuuma mweri jwa 10 mwaka muthiru. Kutoka saa 1, kutoka hapa, huwezi ukapita kwa hii barabara. Ndio unasikia kuna mama alipokonywa simu. Huwezi ukanunua unga upitie hapo. Hiyo nini itaenda? Uti muntu wi nguku yuwa kwendene ntura ici cietu. Ni uma luja antu betu. Nguku ciaitire cionthe. Mitaa iria yonthe twakite iti muntu inya umwe. Nontu arimu baria bonthe bakuia, arimu ibakomborere nyumba, mwarimu atiaura nguo, mwarimu ecogwa nguo iwita. Akaumiria ringi ruroi kuria nyumba iu nguo ciwita. Uu nio mbona ndarakira ene utuku. Riria ndakindwa itoro ngiugira kiria igituirwe, uma twina mba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwaria uma itwingwa twithaa mba betu mheshimiwa. Tugaikua mwana ung'ania na araiyite, lakini tweta twathitanga na tutiumiria wita kuita usaindi. Bunduki ya KK47 inakaa na polisi. KK47 inakaa na Mpuru Aburi sababu ni MP. Mwizi anatoa bunduki wapi, anakuja kuua marehemu hapa juu? Sababu watu wetu wanakufa, marehemu 15 hapa wanakufa, na hiyo ni makosa ya hata kwa Mungu. Ile maneno tunaona hapa Kiguchwa, haiko Mikinduri, haiko Thangatha, haiko Karama, haiko Muthara, iko hapa Kiguchwa tu. Lazima tukue tunajua pale tunafanya makosa. Lazima tujue kwenye tumekosea. Na kutoka siku ya leo, nataka tuamue kama watu wa Kiguchwa, lazima tufanye kazi na security team. Kuringana na akari amwe na atongeria, kwithathwanirua amwe na kwaga antu ba kurita ukuyi kotine ni untu butumite agagia baa bagaita na mbere ukuria ndwara. Na watu wa Kiguchwa hawasemi, wale wanaibaiba hapa, wale wanauana hapa. I'm telling you the truth, they know. It is well known. Lakini hawawezi kusema. Wanaficha tu, wanaficha. Mtaficha mpaka lini? Watu hawapendi kusema ukweli, kwa sababu hata kama huyo mwizi akishikwa ama tupate information, hakuna mtu anakuja kutupea. Ukisema tu nataka kama ni statement kuandika, huwezi pata mtu. Utasikia tu watu wakinuna, lakini polisi wetu wakijaribu hiyo ingine inakosekana. Tafadhali, tupeeni information. Barua zile zinaenda juu kwanza ndio zirudi chini. Sisi ni wazuri sana kuandika. Mpaka zile za uongo. Inafika huko ndio ile ukweli ile inatuuma hapa, hatuwezi andika hata majina tulete hapa kwa ofisi yangu hapa Mkinduri hapa. Lakini ile inatumwa mpaka Nairobi ndio irudi. Tuko wazuri sana kuandika. Tafadhali, hizi shida zetu tuko nazo hapa ni sisi wenyewe tutatatua tukishirikiana hapa. Antu baura inkuruki ya 10 na uti muntu o watwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndienda ruari tuciitie ruari tukirie njara. Tuwe kutoka leo uoga yote tumemaliza. Aya, ukiria njara, ukiria njara, ukiria njara. Nkuruki kuringana na akari. Ntu twandikairwa twaturanua akaritaira wetu ni assistant chief kana chief. Kuna askari alikuja hapa nikiwa class 3, na mpaka wa saa hizi anasurura Mikindori, Kiguchwa, Ankamia, Musimukuru. Ukiona mahali shida iko, labda kuna uhusiano kati ya wakora na wengine, hata wewe unajua. Hakuna wakati tutapata haki kama askari mmoja atakaa Tigania Central miaka 10 na watu wataendelea kuuawa na tutapata haki. Na kama mnataka tupate haki, tunataka sura mpya. Urena miaka kadhaa una naromba transfer mapema. Katema. Hiyo story imeisha. Nindi atongeri baritite mukana kiri agagia baba bakiuga thirikari nguine kuuma nindi ukanda nabo. Ofisi yangu kwa siku moja kwa kila wiki itakuwa hapa Kiguchwa. Na sitakuwa hapa kupeana salamu kwa wananchi. Nia yangu itakuwa mbaya. Sa, kama wewe ni mwizi, anza leo. Kama wewe ni mwizi, anza kutoka hapa siku ya leo. Na kwi mukurumbira Mpuru, group uria wairene 2013, 2017, ya kwingama, amba tureterwe ringi a flying squad. Ntikwenda kwaria bwina bo nau. Na wasaini nashukuru Kithure Kindiki kwa sababu ametuma group ya vijana 12 ambayo wako hapa Tigania East. Hamtaona uniform. Hii ni serikali ya Ruto, iko chini ya sambamba. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithi.